Пушкӑрт Республикин тӗп хулинче Ӗпхӳре Раҫҫейри тӗрӗк халӑхӗсем ятпа ҫамрӑксен иккӗмӗш форумӗ иртрӗ. Пӗлтӗр вӑл хӑнасене ҫавра сӗтел тавра пухнӑ пулсан, кӑҫал чаплӑ та пуян уявпа кӗр-кӗрлерӗ. Пушкӑртри мӑсӑльман тӗнӗн ертӳҫисем тата ислам культурипе вӗренӳ фончӗ йӗркеленӗ уявра манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин пулса курчӗ. Салават Юлаевпа Мустай Карим пек мухтавлӑ ҫынсемпе палӑрса тӑракан Пушкӑрт ҫӗрӗ иккӗмӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри тӗрӗк халӑхӗсен ҫамрӑкӗсене пухрӗ. Ӗпхӳ хулине ҫӗршыври 10 ытла халӑхӑн пултаруллӑ яш-кӗрӗмӗ килсе ҫитрӗ. Ҫамрӑксем малтанах Ӗпхӳри «Динамо» спорт керменӗнче пухӑнса тӗрӗк халӑхӗсен ӑмӑртӑвӗсенче вӑй виҫрӗҫ. Вӑйпитти кӗрешсем пӗр-пӗрне вӗренпе туртса парӑнтарассинче тата ункӑран пӗренепе тӗртсе кӑларассинче тупӑшрӗҫ. Кунта тӗрӗк ҫамрӑкӗсемпе пӗрлех арабсемпе ытти халӑх паттӑрӗсем те пулчӗҫ. Раҫҫейри тӗрӗк ҫамрӑкӗсене пӗрлештерекен фестиваль тӗрлӗрен ӑсталӑх вӑййисемпе кӑсӑклӑ. Ҫавӑн пекех хӗрсемпе каччӑсем халӑхсен аваллӑх пӗлӗвне тӗрӗслекен ҫавра сӗтелпе уяв концертӗнче савӑнчӗҫ. Чаршав уҫӑлсанах сцена ҫине чӑвашсем тухрӗҫ. Алран кайми аки-сухи, алран кайми аки-сухи. Уява Любовь Простовӑпа Дарья Кармазина юрлакан ҫӗр ӗҫченӗн гимнӗпе пуҫлани хӑйне евӗр асамлӑ паллӑ пулчӗ. Чӑвашсем тӗрӗк тӗнчинче чӑнласах пысӑк пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Эпир паян пӑлхар ушкӑнӗнчи пӗртен-пӗр чӗрӗ юлнӑ чӗлхепе калаҫни ытти тӗрӗксемшӗн уйрӑмах кӑсӑклӑ. Пирӗн юрӑ-ташӑ вара кашнийӗн кӑмӑлне ҫӗклеме пултарать. Чӑнах лайӑх чӗневен те, чӑнах лайӑх чӗневен, лайӑх лаша пуҫӗнче те, лайӑх лаша пуҫӗнче, лайӑх лаша пуҫӗнче те, лайӑх лаша пуҫӗнче. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренекен Никита Ильин кун евӗр фестивальте пӗрремӗш хут. Тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ ҫамрӑксене тӑван халӑх пуянлӑхӗпе паллаштарнӑ май чӑвашсемшӗн чӑнласах мӑнаҫланнине калать. Ҫакӑн пек уявсем пулни пире вӑй парать. Эпир чӑнах та пурӑнатпӑр, чӑвашла юрлатпӑр, ташлатпӑр. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Тутарстанран ҫитнӗ ҫамрӑксем те куракансене чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллаштарчӗҫ. Чӗлхене упраса аталантарас тесен ачасене мӗн пӗчӗкрен тӑван сӑмаха вӗрентмеллине кӑтартса пачӗҫ. Сӗм вӑрманӗ каш та каш, сулхан ҫилӗ вӑш та ваш. Эсӗн ҫуйӑх ан ҫухраш, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Кашни ушкӑн хӑйӗн халӑхӗн пуян чӗлхипе йӑли-йӗркин уйрӑмлӑхӗсене, культурин хӑйне евӗрлӗхне кӑтартма тӑрӑшрӗ. Антан кутум сӳрӗм кайӑн кутанын угунно. Аякри Ҫӗпӗрте тӗпленнӗ якутсен саха чӗлхин янравӗпе пирӗн авалхи тымарсене пӗрлештерекен асамлӑ Алтай халӑхӗн ӑрӑмлӑ юрри-кӗвви те кашни ҫынна тыткӑнлать. Дагестанра пурӑнакан кумык халӑхӗн ҫамрӑкӗсем те авалхи тӗрӗксен нихҫан иксӗлми пуянлӑхне кӑтартрӗҫ. Куҫ илме ҫук лезгин ташши те тӗрӗксенчен тухнине ҫирӗплетсе сцена ҫинче хӗм кӑларчӗҫ. Уяв тӗрлӗ тӗслӗ юрӑ-ташӑпа калама ҫук пуян иртрӗ. Сцена ҫине тутарсемпе пушкӑртсем, ногай, кӑркӑс, азербайджанпа казах халӑхӗсен ҫамрӑкӗсем тухрӗҫ. Қазақ деп соққан жүрегім қазығының бірі едім тайғағында тағдырдың табанды саған тіредім. Ҫапла майпа фестиваль Раҫҫей тӗрӗкӗсене пӗр чӑмӑра пухать. Малашне те ҫирӗп ҫӗршыв йышӗнче пулса ӗмӗрхи хаклӑхсене хисеплеме, несӗлсен чӗлхипе йӑли-йӗркине упрама вӗрентет. Таврари ытти вуншар халӑхпа пӗрле килӗшӳре пурӑннине паян нимӗн те ҫитмест. Всем чувашам от кумыкского народа. Ассаламу алейкум. Желаю всем нашим тюркским народам процветания, благополучия, счастья и здоровья. Чуваштар, салам! Дорогие друзья чуваши, передаем привет от народа Саха с республики Саха-Якутия. Үтө күннэн күндү чуваштар, нөрөн нөргүй болохтун. Биһи баарбыт, уонна баар буолуохпут. Мы представляем ногайский народ. Привет, салам, как у нас принято. Чуваш ҡарҙашларыбыҙға икон салам. Күп һау булығыҙ. Жакшыларбы чуваш жерден, биз Алтай жерден сиздерди уткуп турубуз. Чуваш сене салам, казак сенжен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.